I te papa whakataetae tonu o Te Matatini ko te aro nuitia o te whaikōrero tērā kua tipu ake whai muri i te tūnga ake o Tāmati Waaka ki te waha i tēnā mahi mā tōna kapa Te Whānau a Apanui. E ai ki tā Waaka ko te tū tārake i waenga i ngā tini kaikōrero tana hiringa, heoi kei wareware ko ngā tikanga tonu hei tāhuhu mō te kōrero. Whakamau kanohi mai ki ngā mata haka. He rerekē te whaikōrero ki te kōrero. Ki te whakaputa kōrero rānei kei te āhua o te kaupapa. Engari i ēnei rā ko taua kupu te whaikōrero kua haria ki ngā wāhi katoa hei whakamārama i te āhuatanga o te kōrero. Ko te tū a te tāne i runga i te marae, ā, ki te whakatau i ōna manuhiri, ki te whakatau i ōna mate, ā, ka kīia tērā he whaikōrero. Ā, engari i roto i nā tau, kua rerekē, nē, kua rerekē ōna, ā, kua māmā ake ōna tikanga, ōna tapu, engari koirā ki a au te whaikōrero. Ētahi o ngā whaikōrero, ehara i te whaikōrero he poroporoaki nā te tangata i runga i te aroha. ki tētahi atu, engari aua mea katoa ka kīia he whaikōrero. Ērā mea katoa, ki a au ka tika ki runga i te papa whakataetae. Mehemea nōu te whakataetae, nōu te kaupapa, ko haere mai te kupu nui. Kahungunu iwi, mihi whāiti o Te Whānau Pāpānui! He kupu whaikōrero, he kupu karanga tērā mō te tangata whenua. Māori, kia tau hei kurī, kia māhaki, kia whakarau! Mēnā rānei koe e haere manuhiri ki roto i tētahi atu rohe. Ka tika hoki kia mihia ngā mana me nā wehi. Te tangata whenua rānei mēnā ka haere manuhiri. Koirā pea te mahi nui i ēnei rā, ka kitea ko te whakamārama ake i te āhuatanga o ngā mahi a te kapa i runga i te, i te papa. I roto o Te Whānau Apanui ko te mahi a te kaikōrero, taku mahi rānei, he whakakī i ngā wāhi kāri kapi i roto i ngā waiata, koirā tērā mahi. I te mea, i te huhua noa o ngā kaupapa, ngā mate rānei, ētahi atu kaupapa tōrangapū, ahakoa he aha, kāre e taea e koe te whakauruto i ō waiata e ono, e whitu rānei. 17, 19 ōku tau, ka taka tērā mahi ki a au. Ko ngā poropiti Māori! Pakeke noa te tangata, pakeke noa ana whakaaro, kua huri ki te kimi, e, kai hea tētahi atu wāhi hei haere mōku i roto i tēnei mahi. I rerekē ake ai taku tū ki ētahi atu o ngā tāngata e tū ana. Mihi mai anō Tahupōtiki ki tō kapa Māori. Ka tipu pea tērā whakaaro, ā, ka taea pēheu te whakatō kākano. Tēnei rā, kia iti nei te wero a te kupu. I roto i te huna mātakitaki. Kua kore hoki ōku hoa. I roto i waku hoa tauwhāinga. I roto i nā hinengaro o nā kaiwhakawā. Engari, kia mahara ake, Ki te hunga kua riro, e koro e Api, nāna tonu te kōrero ki a au. Me Māori te tū, anei e tū ake nei. Waku tohutohu ki te huna rangatahi, ā, kei wareware koe, e kōrero ana koe ki te tangata. Nō reira, me kōrero ki te tangata. He manaaki hoki kei roto i te kōrero. Kaua e whiu kōrero, ahakoa ētahi he tangata whiu kōrero au, engari, i runga tērā i te harikoa, tōna tikanga. Kimihia e huarahi e taea e koe te hopu i te tangata. Kia kī mai waku kaumātua, e, ka rahi tērā, ka nui rānei tērā, ana, ā, kua pupurihia taku hōiho, ā, kua kūmea nā Reina o te hōiho, kua waiho ēnā mahi engari, koira te āhua o tērā mahi.